Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... ¿Qué hacemos para que el perro deje de roncar? ¡No! Ya sé, estornudo en la oreja del perro. ¡Achú! Ya sé, grito en la oreja del perro. ¡Me! ¡Miau! ¿Por qué no le cantamos? ¡Miau! ¡Mu! ¡Ay, ay, ay! Luego, al salir el sol, el gallo se despertó y cantó. Y así fue como todos los animalitos durmieron mientras el perrito corría feliz porque ya había descansado.